Kje ste folk, pozdravljeni, vi poslušate Radioaktivno, z vami Skova. Skova, z mano oddaje Radioaktivno, zdravo. Zdravo. Kako kaj dopust? Odlično, dopustniško, počivamo, moramo nafilati baterije. Ampak jesen že trka na vrata. Ja, pa, zdaj se je bilo treba spočiti, zato da bo jesen uspešna, ne? Bo potem Teatrum dobil nadaljevanje? Seveda bo. Ali to najavlja že tudi nova skladba? Ja, nova skladba se imenuje Produced by Dopust in govori o počitnicah in o možganih na off. Ščivavo na straži, ali tisto, kako se reče. Z Melko, beat. Ja. Skladba je nastala zelo hitro. Zelo hitro, ja. V 4-5 urah, mogoče 6. 3 prijatelji na morju, v vikendici na Hrvaškem. Smo se ga malo napili in smo rekli, gremo mi kar en komad posnet. In tako je zelo preprosto to tako nastalo, po kmečko. Pa to ni tvoja navada? Ja, ni, mislim... Da nastane vse tako hitro? Ja, ni, pri meni se kar dolgo pilijo ta besedila, ne, ampak tukaj smo se pa spustili, kako se reče, iz verige smo se strgali vsi, 3. In smo naredili jaz, Rok in Kuna, ta komad, Produced by Dopust. In je to en tak lep spomin na naš dopust, ki je trajal en podaljšan vikend. Tako da, evo, smo ga zabeležili. Ali to najavlja potem tudi novo obdobje ustvarjanja novega izdelka? Ja, ne vem, če ga najavlja, bomo videli sproti, kaj se bo zgodil. Jaz mislim, da bom vedno več delal z svojim bandom naprej. Zdaj, če bo kakšna plata, to bomo še videli, a bojo samo singli. Ampak zaenkrat vadimo, brenkamo, tako, zdaj malo tipamo, kaj bi. In komadi nastajajo, tako bom rekel. Bova pa stanovo sedaj zašla tudi v naš eter, zato Skova, gremo na dopust? Gremo, pojdimo, vsi. Yo, man, we up here, man, in Klanovica, man, in Croatian Nation, know what I'm saying, man? We on the motherfucking dopest, man, know what I'm saying, but I made a song. But I wonder, man, who made this beat, man? My man Junior on the motherfucking beat. With some straight up heat. Vjugam ga po cesti, sam sem čist komod. Life je barvit, sam hodam isto pot. Ko pogledam v kozarc, najdem bistvo not. Iz glave lahko povem ti zdaj le 300 zgodb. Ostajam na privatki, ko gre v disco folk. Pustim domišlji, naj me pristno vod. Ko moj komad na playlisto skoč, gre še Saša na kolena, da ime nisku spoč. Nisem ena pička, ki na pisto hod. Skova ga, flova, da ga sliš cel blok. Hladen sem ko špricer, sam sem glih tako vroč. Parjatu, dej ne seri, sam gemišt na toč. Ful enih kurcev in artistov zmot. A on to res freestyla ali je spisal sprot? Ne vem, kako bi ti zdaj opisal slog. Noben ne ve, a je Skova ali je Kristus Bog. Tu če imaš Skovic, to ima dober okus. Tole gre od ust do ust, produced by Dopust. Skova gre po pivo, pride za par ur. En hit imam v pečici, pazi da se ne zakur. Tu če imaš Skovic, to ima dober okus. Tole gre od ust do ust, produced by Dopust. Skova gre po pivo, pride za par ur. En hit imam v pečici, pazi da se ne zakur. Tretji pir sred dneva pa se snema tale cypher. Dilema na Hrvaške, sem turist, a gastarbajter, ki mi cuzajo pare. Ke dame te kafane, sem ni neke drame, ke imamo dost velike plane. Malo mame pa prevzame inspiracija in ke jebemo mame, gremo višji ke inflacija. Sam da migajo glave, pa se vidi takoj markacija, da smo na pravi poti, ke vsak model iz taksija. Ko ga povprašam za valuto, pa prav da bi bilo cool, če bi neto bilo bruto. Ne vem, če ve razliko, sem dam veto na kruto, da ne bi fasil kako resno klofuto. Damn, kira bomba kreative, širimo pozitive, tako ke pline dim sative. In kdo še gre danes sploh v disko na party, medtem ke jaz pa Skova harava na privatki. Tu če imaš Skovic, to ima dober okus. Tole gre od ust do ust, produced by Dopust. Rok gre po pivo, pride za par ur. En hit imam v pečici, pazi da se ne zakur. Tu če imaš Skovic, to ima dober okus. Tole gre od ust do ust, produced by Dopust. Rok gre po pivo, pride za par ur. En hit imam v pečici, pazi da se ne zakur. Trgovino grem po robo, kakor fin gospod. Pozabim gotovino, da me ti posod. Pol rečem kelnerju, može vino please. Na koje ime, brate, I'm Dionis. Damn, jaz sem adio čist. Pobi zraven mene pa kadio list. Tu na jugu, brate, krenemo po naške. Kuna je od nekdaj cenjena Hrvaške. Mi ne bo me napago, glej, v lifeu sem ga zmago. Stari Bog mi je pomagal, ker pomagal sem se sam, jaz znam obračata denar, mojster z področja finančnih prevar. Sem davčni oazi, po zimi in poleti. V levi roki sonce, v desni par podjetij. Pomagam ti odpreti SP v Bosni, reč mi Rok Snežič, takvi so mi posli. Tu če imaš Skovic,
kavic, to ima dober okus. Tole gre od ust do ust, produced by dopust. Kuna gre po pivo, pride za par ur. En hit imam v pečici, pazi da se ne zakur. Tu če imaš kavic, to ima dober okus. Tole gre od ust do ust, produced by dopust. Kuna gre po pivo, pride za par ur. En hit imam v pečici, pazi da se ne zakur. Kaj ti, Vladek, si šel po čevape? Pa jaz sam kak te nisam, imam jih. Pa si išel po žuju, da boš sa pivom zalil? A bežuje, ja ne idem kući, znaš ti mene? Dobro, imamo sve, onda neka cvrči. Ćeš ti da napraviš, jeli? Rošti vidi da ga naš kako. Evo, daj ću ja da podesem vatru, evo. Idemo. Rak te stvoril.